Annertoorujussuarmik eqqugaassuugut. Aasianni suliffissuup Pulaaraajap matunissaa aalisarnermut inatsimmut siunnersuuteqarnermi kingunerisinnaasaanut saqqummiussamut taama Kommune Qeqertalimmi borgmesteri qisuariarpoq. Aaqqiisoqarnissaanillu Inuit Ataqatigiinni partiiqatiminut kissaateqarpoq. Uanga kissaateqarpunga oqaloqatigiittoqassasoq paaseqatigiittoqarluni suliffissat taakku annaanagit. Ataasinngornermi maajip 13-ianni Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, allamilli aallarniuteqassaagut, isiginnaarluarisi. Kujataani sapaatip akunnerata naanerani alianartumik marlunnik pisoqarpoq. Angummik 43-nik ukiulik imaatigut angalatillutik ajunaarpoq. Pisumilu allami angut 29-nik ukiulik Qaqortumiit Narsamukartilluni umiatsiaa inuttaqanngitsoq nassaarineqarmat ujaasinersuaqarpoq. Maannamut kinguneqanngitsumik. Angut 29-nik ukiulik tallimanngormat unnukkut Qaqortumiit Narsamukartoq arfinanngormat ualikkut suli apuutinngimmat politiinut kalerriutigineqarpoq. Ujaasisoqarmat umiatsiaq ammaanartoq 150-inik aquuteqatittalik nassaarineqartoq Kujataani politiit aqutsisuat Kunuk Jakobsen oqarpoq. Ujaasisoqalermat kingusinnerusukkut Narsami tassa ungasinngitsumik nassaarineqarsimavoq, aquuteqarmat angallat atigaa inuttaqanngitsoq. Arfininngormalli angut 29-nik ukiulik ujaarineqaraluarpoq, tamannali suli kinguneqanngilaq. Tassakkutuu Arktisk Kommando peqatigalugu taanna imakkut silanakkullu aamma helikopteri atorlugu Narsap eqqaani ujaasisoqarpoq. Aamma taannaannaanngilaq, aamma nammineq piumassutsimminnik aamma arlallit ujaaseqataapput. Taava soorunami taakku ajoraluartumik ujaasineq ulloq manna tikillugu, iluatsissimanngilaq, tassa imaappoq nassaarineqarsimanngitsoq taanna ujaarineqartoq. Maannalu ujaasineq uninngatinneqarallarpoq. Tassa massakkut oqaatigisinnaanngikallarparput inuttaa, tassami ujaasineq qanoq kinguneqarnersoq. Taava soorunami ullut arlalinngorsimalerput massakkut taava nassaarineqarsimanani. Tassa kisianni imaakallarpoq, tassa massakkut ujaasineq unitsikkallarneqarpoq. Ajutoornerup aappaa arfininngormat aamma pivoq. Qaqortup eqqaani angutit marluk 65-inik 43-nillu ukiullit umiatsiamik ingerlaartillutik sikumut apornerisa kingorna qaqqami pisuttuartunit takuneqarallartillugit politiinut kalerriutigineqarsimapput. Tassa aamma taamatoqqissaaq tassa nalunaartarsimavaat tassa politiinut, Qaqortup eqqaani angallattoq tassa ajutoorsimasoq. Taava taakkua inuit ajutoortut tassa immamut aquuteqaraminngaanniit nakkarsimapput. Taava ajoraluartumik tassa aappaa ilaasoq ajunaarsimavoq tassani. Aappaa annassimalluni. Qaqortup eqqaani ajutoortut qaqqami pisuttuartuniit 200 meterit 300 meterillu ungasissusilimmiit takuneqarallartillutik umiatsiamik orninneqapallassinnaasimasut Kunuk Jakobsen oqarpoq. Tassa qujanartumik tassa ungasinngitsumik aamma tassani angalaateqarsimavoq. Taavalu taakku angalaartut eqqaaniittut soorunami aalaniapallassimapput, aammattaaq nalunnginnittut aamma taakingapallassimapput, tassa piaartumik iliuuseqapallassimapput, taavalu taama pisoqarnerinnaani aappaa nassaarisimavaat tassa uumasoq annassimavara soorunami qaqillugulu. Kujataanili imaatigut angalasut piffissami matumani mianersortariaqarnerat Kujataani politiit aqutsisuata kaammattuutigaa. Tassa sikorsuartarneq tassa nalinginnaasumik maani Kujataani. Aamma taamatut sikorsuartillugu angalasaqartillugu aamma tassa takutitseqqiinnarpaa qanoq ittut pisoqarasaarsinnaatiginersoq. Naggataatigullu nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasunut annaassiniaqataasunullu qujassuteqarusuppoq. Qujanarsuaq ikiusimagassi. Aamma soorunami aamma tuppallernaqaaq taamatut inuit arlallit nammineq piumassutsiminnik ikioqataat ujarleqataasimammata. Angut 29-nik ukiulik Qaqortumiit Narsamukaraluartoq suli nassaarineqanngitsoq pillugu paasissutissiisinnaasut Kalaallit Nunaanni Politiinut 70 14 48-mut saaffiginnissasut politiit kaammattuutigaat. Nakorsat nunatsinni nammineq nakorsiartarfittaarsinnaanissaat partiit arlaqartut ajoriffissaqartinngilaat. Eqqarsaatit eqqissaaqqaagassaasorli pingaarnersiuillunilu nalilersoqqissaaqqaagassaasoq peqqissutsimik immikkut ilisimasallit isumaqarput. Nakorsat inatsisitigut ajornaquteqanngitsumik nunatsinni nammineq nakorsiartarfittaarsinnaasut nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen oqarpoq. Namminersortunillu nakorsiartarfittaarsinnaaneq inatsisitigut ajornaquteqanngikkaluartoq allatigut akimmiffiusinnaasorpassuit taamaaliorsinnaanermik ajornakusoortitsipput. Assersuutigalugumi namminersortunik nakorsiartarfeqalerpat taakkua nakorsaasiisinnaanissaannik, qinnguartaatitsisinnaanissaanik, nakorsiaminulluunniit tunngasunik paasissutissarsisinnaanissaannik pisortanut isumaqatigiissusiortoqarnikuunngilaq. Allamilluunniit aaqqiissuteqartoqarnikuunani. Namminersortunik nakorsiartarfittaarsinnaanerup pitsaaqutaanik ajoqutaanillu qulaajaasoqassasoq Naalakkersuisut peqqissutsimik isumaqatigiissut ukiaq saqqummiummassuk aalajangerput. Qulaajaanerlu Inatsisartut 2025-mi upernaakkut ataatsimiilertinnagit naammassineqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Ålandip nunatta nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivinik isornartorsiuinera taperserpaa. Kalaallit Nunaat Savalimmiut Ålandilu nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivini ilaasortat allat naligalugit peqataasariaqarput. Ålandip nunat avannarlerni suleqatigiinnermut ministeria Altinget Arktisimut taama oqarpoq. Nunani avannarlerni ministerit siunnersuisoqatigiivinut siulittaasoqarfimmit Sverigimit isumagineqartumit nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu politikkikkut apeqqutit ataatsimiissutigisussaanerannut Kalaallit Nunaat Savalimmiut Ålandilu qaaqqunneqanngillat. Kalaallit Nunaat Savalimmiut Ålandilu ataatsimiinnissamut peqataatsaaliugaasut Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede isumaqarpoq. Taamaammat nunarput nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivini suleqataajunnaarallassasoq aalajangiullugu sapaatip akunnera kingulleq nalunaarutigaa. Annertoorujussuarmik eqqugaassaagut. Aasianni suliffissuup Polaaraajap matunissaa aalisarnermut inatsimmut siunnersuuteqarnermi kingunerisinnaasaanut saqqummiussamut taama Kommune Qeqertalimmi borgmesteri qisuariarpoq. Aaqqiisoqarnissaanillu Inuit Ataqatigiinni parteeqatiminut kissaateqarpoq. Assersuutigalugu Aasiaat eqqorneqartussaavoq siullerpaat ilagalugu. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut maannakkut taama isikkoqartillugu akuerineqassappat Aasianni suliffissuaq ukiut pingasut qaangiuppata matusariaqassavarput. Sattalluta ingerlavugut. Polar Seafoodimi pisortaq Bent Salling tusagassiorfinnut tallimanngormat nalunaaruteqarpoq. Annertoorujussuarmik eqqugaassuugut. Aalisarnermummi inatsisissatut siunnersuummi sinerissap qanittuani pisassiissutinut allannguisoqarniarpoq. Tamannalu suliffeqarfinnut namminersortunit pigineqartunut assersuutigalugu pisassiissutikinnerulersitsisoqarneranik isumaqassaaq. Polar Seafood raajartassiissutinit ataatsimoortunit annerpaamik 20 procentinik pisassiissuteqarfigineqartussaatinneqarniarpoq. Suliffeqarfiullu oqarnera naapertorlugu tamanna Aasianni tunitsiviup ukiut pingasut ingerlaneranni matusariaqarneranik kinguneqassaaq. Sulisullu hunnorujut missaanniittut taamaalillutik suliffissaarutsinneqassallutik. Aasiannilu suliffissuaq Kommune Qeqertalimmi pingaarutilittut inissisimavoq. Ukiumut 250 million missaat kaaviiaartittarpaat aalisartunut fabrikkimi sulisunut taavalu aamma kiffartortuutsinneqartaramik illoqarfimmi usissaatit allallu. Taakkua tamaasa isigalugit aalaakkaasumik 120 missaani inuit sulitinneqartarput fabrikki ammanera pissutigalugu. Borgmesterip aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tunngaviatigut kusagaa. Kisianni suliffissuarmik matusilersaarnerup kingunerlunnissaa ernummatigaa. Suliffippassuimmi annaaneqassapput nammineerlutillu kommunitut suliffiit taama amerlatigisut ukiuni pingasuni pilersissinnaannginnerarpaat. Naalakkersuisut Inatsisartullu taakkua suliffiit paarlatsissaannik ukiut pingasut ingerlaneranni eqqarsanngippata uagut suliassaq taama sukkatigisumik suliarisinnaanavianngilarput suliffissuit nutaat 120 pilersillugit. Taakkuinnaanngillallu. Aalisarnermummi inatsimmik suliaqarnermi kingunerisassaanik paasissutissanik sukumiisumik misissuisoqannginnerarlugu Qeqertalimmi borgmesterip uparuarpaa. Tamakkulu pillugit naalakkersuisooqatigiinnut partiiqatiminut saaffiginnittaraluarpoq. Oqimaatsorujussuuvoq. Assorujussuaq, saaffigeqattaarnikuuagut oqaluttuunniaqattaarlugit taakku una imaaligussiuk ima kinguneqassooq qanoq iliorniarpisi. Attaviginnittaraluarninilu kinguneqanngitsutut nalilerpaa. Maannamut suli naammattumik tusaaneqartutut misiginngilanga, tamakku pinngitsoortinnissaa. Taamaattumik naalakkersuisunut angussaqarusuppoq. Uanga kissaateqarpunga oqaloqatigiittoqassasoq paaseqatigiittoqarluni suliffissat taakku annaanagit, annaaneqassappata pilersaarusiortoqartariaqarpoq peqatigiilluta. Ilaasunami tapillu. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut kinguartinneqanngippat sisamanngorpat maajip 16-ianni pingajussaaneerlugu Inatsisartuni oqaluuserineqassaaq. Nunani allanit nutaarsiassanut saassaagut. Europamimi erinarsornermik unammisitsineq Eurovision arfininngormat pimmat pisoqalaavissorpoq. Schweizimeersoq Nemo Eurovisionimi ajugaavoq. Taamaalilluni aamma Schweiz ukiuni 36-ni siullermeerluni ajugaatitaqarluni. Schweizimeersumimmi kingullermik 1988-imi ajugaasoqarpoq. Taamani Céline Dion ajugaagami. Sverigemi Malmømi ukioq manna Eurovisionertoqarpoq. Unamminissallu tungaanut sorpassuarnik pisoqarluni. Hollandimiit peqataasoq Joost Klein unamminissaq sioqqullugu peersitaavoq. Taanna Eurovisionimi aaqqissuisut ilaannit arnamit politiinut tunniunneqarsimasoq paasinarsivoq. Joost Klein unioqqutitsilluni siorasaarisimasutut pasillerneqartoq. Taannalu tunngavigalugu unnerluutigineqassagunartoq Sverigemi politiit paasissutissiissutigigaat nutaarsiassaqartitsiviup TT Pullumi allaaseraa. Israelittaaq peqataanera aamma pititsingaatsiarpoq. Israelimi Hamasillu sorsuunnerat peqqutigalugu Israelip unammeqataanera sumiiffinni arlalinni akerliussutsimik takutitsisoqarneranik malitseqarami. Illoqarfimmi unammiffiusumi tassa Malmømi inuit 10.000-ilikkaat aamma akerliussutsimik takutitsipput. It is important to demonstrate because Israel should Akerliussutsimik takutitsinissaq pingaaruteqarpoq. Israelimi Eurovisionimi peqataatitaasussaanngikkaluartoq isumaqarpugut. Palæstinamiut puigunnginnatsigit maaniippugut. Nunarsuarmioqatigut takutikkusuppagut Israelip peqataanera akerleralugu. Assaammi aappaanik qaartartumik paariutigaluni illuatungaani qillalaartunik atisalersorluni sassartoqarsinnaanngilaq. Kalaallit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui Mexicomi VM-imut anngunniunnermi ippassaq trenngorniukkamik bronzinnapput. Tamannali aamma isumaqarpoq VM-imut angutinngitsoornerannik. Naak VM-imut angutinngikkaluarlutik nunarput sinnerlugu unammiaqqaartut ilaat puigunaatsorsivoq. Hanni Christiansenip ernini nummer 14-imi kiatilik Kuuta K. Olsen nunanut allanut unammiaqqaartoq illersoriartoreerlugu Mexicomiit nunatsinnukassalluni aallariartulersoq ullumi sianerfigaarput. Isiginnaakkagut nuanneqaaq, pikkunaqaaq, pissanganaqaaq isiginnaartuinnarluni nukkiornaqaaq aamma. Hannip ernera kisimi siullermeerluni unammianngilaq. Unammiat ilaat Suersaq Ilulissaneersoq målmandiulluni aamma peqataaqqaarpoq. Nuannersuarpoq peqataaqqaarluni. Aamma ilagisagut qiimallutillu tunniussaqarullutik. Issuinissaarfianngitsoq. Unamminerimmi naligiiffiuseqattaaqisut unammianut illersuiartortunullu pissangatitsipput. Nuannalerutta, nikallerutta, kamalerutta. Misigissutsit tamaasa atortarpagut. Nunatsinni pissartanngorniunnerit Suersap misilittagaqarfigilluarpai. Nunarpulli sinnerlugu unammiaqqaarnini aamma allatut misigisaqarfigerujaaq. Sakkortunaagaqarpunga ingammik Cubaarmiut taakkua eqqoriaruminaatsittorujussuunikuuakka. Aatsaammi siullerpaamik taava sakkortutigisunut unammigama. Kalaallit illersuillutit sumiluunniit nippaarissorujussuusarput. Tamannalu aamma Mexicomi tusaaneqarlualaavissimassaaq. Unammeqaammat siullermik nilliakuloornissatsinnut soorlu immitsinnut imaattuusakkaluaratta soorlu ingattajarnaveersaarluta soorlu imaat. Kisianni malugigatsigu qanoq qiimmassaatigisaraat nilliasarnerput, tapersersuisarnerput. Taava immitsinnut killilersorunnaarpugut nilliasarnit. Isiginnaariallu nilliasarneri unammeqataasut iluaqutigilluarpaat. Qiimmassaataasorujussuupput. Aamma nuannersorujuuvoq kalaallinik isiginnaartoqarnera peqataasut. Nuannersorujummik qanoq nipeqartarput nippaarillutik. Kalaallit assammik arsartartut nunanut allanut unammiaqqaaraangata qapertinneq ileqquliussaavoq. Unammisaqattaarnerillu aallartinngilaataa pingasut qapertipput. Nuannersumik aamma qapertippugut. Ilaatigut nuanniingusuttoqaraluartoq kisianni qaangiuttarpoq. Kalaallit nunanut allanut unammisartut Milan Olsen aamma Minik Dahl Høegh unammisaqattaarnermi All Star Teamimut, tassa assersuutigalugu nunatsinni pissartanngorniuttoqartillugu ukiup iligiivinut assersuunneqarsinnaasumut toqqarneqarput. Angutit VM-imut anguniunnerat arajutsineqarsimappat nittartakkatsinni KNR.gl-ikkut isiginnaarneqaqqissinnaapput. Taamaalilluta silassamik ilimasaarut tullinnguupparput, taanna naariarpat aallakaatitassiaq nutaaq illut qaavini suliaqartartoq pillugu arfineq-pingasup qeqqarpat isiginnaarluarisiuttoq, unnussiorluarisilu.